yomaliza Brian akhala kubwera malo ano kuti tiyambepo ndikuputsa nsumuka napembera muja konsekedwa apa ndikupemphani nonse kuti tiyimirire tikamalandira thupi la malemu Brian Banda malo ano kuti tiyambepo mwambo pamwawo kuti kutipatsa nyimbo idzimveka pansi pansipo pamene ndipemphe konsekedwa apo kuti tizisetsa moyo. Salandira komanso tikulandirabe chipepeso nonse amene muli ndi chipepeso chonde mulembetse kwa mayi Wezi Sitolo amene ali ngati mukundimva mukundiona mkono wanga wamanzere ndikuloza tenti imene alipo ali pa tenti imene ili apayi amene ayimirira mu tenti imene chonde aoneni mukabwera kwa ine sindikwanitse kuti aliyense ndilembe ndilole ndingolankhula mawu koma mayi Wezi Sitolo atithandize kuti tilembe chipepeso chonse chimene tilandire mawu chonde aoneni amenewo musabwere kwa ine zikomo. Mozijepetsa ndipemphe amayike bambo maulemu ndipereke konsekedwa apa tiye tonse tiyimirire tsopano. Yes,
Zikomo kwambiri amayi, zikomo. Tiyeni pansi. Tikuza kwambiri ampingo chifukwa chotsogolera kumwambulitsa thupi la Malemu Brand Band malo ano. Mundilole amayi ndi abambo ndisanapereke maulemu onse mmawa uno kuti titsegule mwambo ndi pemphero. Tsiku lovuta kwambiri, tsiku limene silimaliyembekezera, pena mwina nkumachita kufuna kufunsa funso limene Brand Band ankafunsira kuti kodi nkulako kutero usachitikapo kuti banda machita kwira. Koma tabwera kuti timperekeze, tikuonetse chikondi chathu, tikumtokoza Mulungu chifukwa nthawi yabwino imene anatipatsa ndi Malemu Brand Band. Mundilole nthawi ino tipemphe Bishop Bisai kuti abwere kutsogolo kuno atsegule mwambo wachisoni mauno ndi pemphero. Bishop Bisai. Tisege maso pemphere mwachisoni ndi mosweka mtima tikubwera pamaso panu wathu makamaka chifukwa cha imfa ya mtumiki wanu Brian Band amene lero akukayikidwa m'manda. Tipemphera mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu kuti Mulungu mwatikhalira chokoma pa ife ngakhale mitima yathu ndi yosweka. Dzina lanu likalemekezeke mama uno chifukwa cha kukhulupirika kwanu. Tikupemphera chifukwa cha zonse zabwino zimene mwatichitira, makamaka chifukwa cha Brian Band amene mudatipatsa ku dziko lapansi ngati mphatso. Adatumikira ku mpingo, wagwira ntchito zosiyanasiyana ku dziko. Lero tikuchitira umboni za iye chifukwa cha imfa yake. Tikupemphera kuti Mzimu Woyera mutitsogolere pakati pathu, makamaka chifukwa cha mwambo waukulu komanso ndi chisoni chimene dziko lapansi tili nacho, makamaka m'Malawi mwathu muno. Pakhala zolankhula pakati pathu, tikupemphana Ambuye kuti mutsogolere zonse zimene zikhala zikuchitika. Ndipo Brian Band chifukwa ali mu dziko lapansi adasankha inu, komanso adatumikira dziko. Watisiyira chitsanzo chabwino kuti pamene tikumperekeza iye, ifeyo tikhala ndi chitsanzo chabwino. Walalikira uthenga pakati pathu, makamaka chifukwa cha khalidwe labwino limene anali nalo. Mzimu wake ukause mumtendere. Pamene iye wapita, watipatsa phunziro kuti tinayenera kukhala bwino ndi anthu mu dziko lapansi, komanso tinayenera kukumbukira kuti tidzachoka mu dziko lapansi. Tikadakhala anthu kuti tisankhe kuti akuyenera kuchoka ndani pakati pathu, pakati pa Brian ndi anthu ena, mwina tikadasankha wina. Komano inuyo ndi Mulungu amene simulakwitsa, simudalakwitse, simudzalakwitsa. Chifukwa cha imfa iyi itipatse kulingalira kunena kuti tikakhala m'dziko lapansi tsiku lina tidzamwalira. Ofedwa onse, mwatontoze, akoma, azipani, komanso ngakhale ku chalichi, kuti tatalika
komanso mitima yathu ndiwosweka. Pitirizani kulekeza programu yonseyi kufikira pamene timaliza mu dzina la Ambuye wathu Yesu. Amen. Atokoza kwambiri Bishop chifukwa chotsegula mwambo wachisoni mauno ndi pemphero. Ndilole amayi abambo choyamba ndipepesa anja kuti pepani. Ndipepesenso a Chief Secretary to the President and Cabinet, Dr. Justin Saidi, amene muyimira mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency Arthur Peter Mutharika Mauna. Ndilemekezenso olemekezeka Peter Mukito nakale nafe posekedwa apa, Secretary General wa chipani cha DPP, nduna zonse zaboma muli pano, nonse akuchipani pepani. Ndipepesenso Right Honorable Michael Usi, former Vice President of the Republic of Malawi, kuti pepani. Honorable Mumbea, amemugimira a former President Dr. Magiri Muluzi, and ndipepesa kwathu. A Comptroller of Federal Corporations, Stuart Gomega, komanso onse akuluakulu aboma pepani. Ndipepesenso a Deputy Mayor amzinda uno wa Blantyre, Councillor Geraldine Bigwe, Regional Governor, komanso onse atikana amene kuchuleni mmodzi. Bambo Buluga amene muli board chairperson wa Mlako wa Aromwe, komanso matrustee onse. MBC board chairperson Dr. Benson Tembo onse, komanso onse Penshito amene malemuwa amatitsogolera ku MBC. Nonse akuluakulu amakampani osiyanasiyana aboma komanso a private zikomo chifukwa chotikuta lero pa chisoni chimenechi. Board Chair wa Media Council of Malawi, Dr. Jordan Taba, Mr. Malawi Chairperson, Mr. Felix Washoni, komanso atulangani nonse mdziko muno, pepani. Olemekezeka Nankumwa, komanso olemekezeka Kandodo, olemekezeka ina onse amene muli afe mauno, ena ni member of parliament, tikuti pepani. Mafumu muli kwambiri, ena ochokeranso kumadera osiyanasiyana ndi kuno komwe tikuti pepani. Timothy Koviwa ndi mpingo onse wa Word of Faith Temple International tikupepesa kwambiri chifukwa mwataya mbusa wanu komanso mwana wanu. Pali anthu ambiri amene ndikanakonda mauno kuti ndikuteni mmodzimmodzi kuti mwabwera kudzatikuta, koma chifukwa cha nthawi mundilole ndikuti tonse amene tikulira lero pepani. Mwambo wathu tikufuna chipembedzo zolankhula, ndipemphe wina aliyense amene abwere kuti alankhule mauno, musatchulenso anthu amene ndatchula kale. Inu mulemekeze akubanja, apepeseni akubanja, komanso a Chief Secretary amene akuyimira mtsogoleri wa dziko lino, chifukwa maulemu onse kupepesa konse ndaperekeratu. Koyamba ndiloleni mwaulemu mwachisoni kuti ndipemphe akubanja abwere kutsogolo kuno timve kulira kwawo. Zikomo kwambiri. Ine ndayima pano kuyimira malume wathu amene ali bambo Bwanali. Iwowa pamodzi ndi mbumba yonse ndife osweka mtima komanso okhumudwa chifukwa cha imfa imeneyi. Poyambirira ndipereke ulemu kwa Dr. Justin Saidi,
Chief Secretary to the office of the President, chifukwa cha kupezeka kwawo, komanso maulemu apite kwa onse oyenera kulandira ulemu masanano. Mbiri ya m'bale wathu Brian Banda ili motere. Brian Banda anabadwa mchaka mwezi wa 16 May 1980. Ndipo akutisiya lero, ndipo anamwalira pa 8 August 2026. Akutisiya lero ali ndi zaka 46. Kubala kwake kwa m'baleyu kumene kwamuchotsa ku dziko lapansi sabata yathayi ndimene tinamva kuti wadwala malungo, ndipo atapita naye ku chipatala analiona kuti thupi lake lafoka, ndipo anamugoneka. Pakupita pa nthawi kufoka kuja kunakulakulabe poti anafika posiya kuyankhula, ndipo posatenga nthawi ndi pamene timauzidwa ndi achipatala kuti m'bale wathu watitayikira. M'bale Brian wasiya mkazi ndi ana okwanira 6. Ifeyo akuchimuna titokoze anzathu akuchikazi amene munthawi yochepa imene m'bale wathuyu wadwala iwowa sanalekane nafe, anakhala nafe limodzi kuyang'anira moyo wa m'bale wathuyu. Kotero bambo Bwanali komanso ndi mbumba yawo yonse akuthokoza anzathu akuchikazi. Zodandaula zathu, ife akwa Bwanali ndife okhumudwa kwambiri ndi mmene m'bale wathuyu wachokera pakati pathu. Oti tili mafunso opanda mayankho, chifukwa zikumaoneka ngati imfayi ndi ya ngozi pamene si ngozi ayi. Ndipo ngakhale anthu amene mwasonkhana malo ano komanso anthu a dziko la Malawi akhala kufunsa chachitika ndi chiyani kwa Brian. Choncho ife ndife othedwa, ndife osowa mtendere, ndipo ndife ofoka chifukwa cha imfa imeneyi. Mnyamata uyu Brian ife akwa Bwanali watisira udindo umene sitikudziwa kuti itupitiriza motani. Chifukwa ife mwa umunthu wathu timaganizira kuti Brian ndi amene adzayike okalamba ake, koma lero okalamba ake ndi amene akumuyika Brian. Chimenecho chatibwereka kwambiri. Popitiriza pamenepo, mwa mmodzi wa okalamba ake ndi gogo wathu, Gogo Nanjayiko. Ndi munthu amene masanano sakudziwa kuti kodi moyo wawo ukhala otani kuyambira lero, chifukwa Brian pamudzi pano sadzabweranso.
pachifukwa chimenecho gogo Nanjayiko ali osweka mtima ndipo ali okhumudwa chifukwa cha imfa ya mtsukulu wawo. Abale akulilongwe komanso abale akunchewu ndi ena onse naonso akufotokoza kukhumudwa kwawo pa imfa imeneyi, kuti Brian wasira chintchito choti iwowa sachita chifukwa iwowa amakhala kutali, Brian amakhala pafupi, ndipo sabata ina iliyonse amabwera kudzaona agogo wake. Kotero abale amenewa naonso ali othedwa kuti kodi tipanga bwanji. Komanso mkazi wake wa mbale ameneyu tikumupempha kuti ntchito imene amayichita pamudzi wa Bwanali, kusamalira makolo, kusamalira achibale, chonde musasiye chifukwa chonena kuti Brian pakati pathu washoka. Ifeyo kwa Bwanali chiyembekezo chathu ndi inuyo mayi Banda kuti musamalire makolo amene Brian wasiya pamudzi pano. Chowa china chimene chakhumudwitsa nchonena kuti ndiposachedwa pompa mwezi wa Marichi 2026 amenenso tataya ambuye ake Brian. Chimenecho chikutikhumudwitsa kuti kodi pamudzi pathupa chikuchitika ndi chiyani. Ndife okhumudwa kwambiri ndi mmene zinthu zikuchitikira. Koma kunjaku kuli Mulungu amene analenga munthu mu chifaniziro chake, ndipo Mulungu ananena mawu, mudzafa ndithu, ndipo sananene mudzafa bwanji. Choncho potero ife tikulemekeza Mulungu, tikulemekeza mawu a Mulungu kuti muzonse yamikani. Potero tikuyamika Mulungu amene atipatsa ife mphamvu, atipatsa ife chilimbikitso munyengo ya misozi imeneyi, kuti ife tikazikonzekeretse kuti ngati nkotheka tikakhoze kukumana naye m'bale wathu mulemelero wa Mbuye wathu Yesu Khristu. Pomaliza ndithokoze akulu onse aku MBC kumene m'bale wathu amagwira ntchito pa zonse zimene atitumikira nazo pa imfa imeneyi. Ndithokoze akuboma amene muli pomwe pano, amenenso mwadza kudzatitonthoza komanso kudzaona ulendo wa mwana wanu. Ambuye akudalitseni pa chimenecho. Ndithokoze aku Times Group komanso matelevishoni onse amene muli malo ano kudzachitira umboni za ulendo wa nzanu amene mwakhala mugwira naye ntchito, amene mwakhala kugawana naye nzeru. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kubwera kwanu. Mthokoze nonse amayi, abambo, atsogoleri osiyanasiyana amene mwabwera kudzaona ulendo wothetsa nzeru odzidzimutsa umene m'bale wathu Brian Banda wayenda kuyambira dzaka lija. Ambuye akudalitseni ndipo mzimu wa m'bale wathu
Brian Banda ukause mumtendere. Kubalalika ndi kwa mawa. Kubalalika ndi kwa mawa. Kotero panthawi ino ndiyapemphe anzathu akuchikazi kuti nawonso apereke kulira kwawo. Zikomo kwambiri. Ine daima bano ngati wakujikazi maso malume wa kazi wa Brian Linda. Ife akujikazi watu kudandaula ifanyisoni izolia kwambiri ifwacho daya bongozi watu Brian Banda. Kudandaula kwambiri ifwacha zabwino zambiri zimena tipangira bongozi watu ife kwatu kujirenga. Tikakumukira zimenezo tukumadandaula kwambiri. Ndipo tikudandaula ifwacha ifa yandu mwenyewe. Kudandaula ife kwambiri ifa chamwana watu amene lero wamasiye ifukwa cha ifa ya mamuna wake amene anamukonda kwambiri Brian Banda. Ndikakhala ndikumalepera kuvomereza kuti mwana wanga Linda njogera panopo wasanduka wamasiye. Komanso tikamamuona kapenanso andakamamuona azimchwa kuti widow chizungu chake lero. Ndi widow lero mwana watu Linda. Ndi mwana wang'ono kwambiri. Ndikuona kuti akakhala widow mnthawi ino zikutipweteka kwambiri komanso tikulephera kuchivomereza. Ndikudandaula kwambiri chifukwa Brian anali munthu wabwino. Ndikukumbukira Disemba yomweyi anabwera ku nyumba kudzacheza nafe. Anali wasangala kwambiri. Maziwa zote anali wabize koma akapeza mpata amafika kucheza nani kutokeno. Bazina zimene anatibweresera Nkengo. Nkengo nani faizi ya mibawa. Baba ya mozi, mambo mozi, komasho banali manjumu, Nkengo mozi. Zimene zozo nani na kuti abongozi. Ndikazi za landeka. Ndipo ndinamperekeza maka mibawayo, nyaka za madile amalawata. Anda anajita zimene zo yeka. Mungate kuona kuti anali mundu wachikondi kwambiri. Si anambiri anga fike kumama lego imene anali Brian Banda kumalizipesa mwandu mmene. Ine ndiwonse akutikazi. Tikudandaula kwambiri ndipo tizamudandaula Brian mwe watu wonse. Ambuye akapitilize kulola kuti Brian mzimu wake ukause mundende. Ifamu kikazi kulira watu mkumeneko. Nkawa imodzi mbili naye ndiya kuti kodi mwana wanga pamene mamuna yake wachoka chonchi akafika ku nyumbako adzalandira kusekerera kumene amasekererwa Brian alipo. Kodi ineyo monga kholo ndikafika ku nyumba kuja ndidzalandiridwa mmene ndimalandiridwa kholo ndimalandiridwa mmene Brian alipo. Nkhawa zimenezo zimene ife akuchikazi tili nazo ndipo tikamalira china chimene chikutiliza kwambiri ndi chinthu chimenecho. Koma Ambuye akatithandize mudera limenelo. Zikomo kwambiri. Mundolera amayi abambo nthawi ino titamaliza kumva kulira kwa banja. Tisanamalize ndili ndi ana amalemu Brian Banda kutsogoloku yapatse mwayi nawonso alire tsiku la chisonere.
do with the public. Take is on here. Voice that can come to radio. And carried all the way to 2 state houses. And finally, to the top broadcaster he dreamed to be over as a young man, the Director General of NBC. He was respected, awarded, trusted by presidents. That's a story that's already been told this week by the papers, by the president himself, by the people warning him through the microphone. I want to tell you the story, never carried by a microphone. The only story this family knows. My grandmother, she was never a Director General. He was still just our son. However far his voice traveled, how many people looked at him for answers. When you walked through her doors, she was always her son. She's a boy she raised from very humble beginnings. My father, Brian Banda, was born and raised in this very neighborhood. Losing him is not losing a public figure for my grandmother. To her, she's lost a son. To his sisters, brothers, our aunties and uncles. He's a brother who always showed up for them. He was someone you called when something needed fixing. When a condition needed a steady voice, Brian Banda, my father, our father, he was the one to provide that voice. When the family needed to be held together, he took on that role quietly and never made it about himself. I know you want us to be strong, but for us, our pillar of strength is gone. To his wife, Linda, our mother, he was a version of himself most of you never knew. She saw him when he was tired behind the polished voice on the microphone. She saw him prepare for his biggest interview, and she also saw him exhausted after it. She married a broadcaster, but she fell in love with another man underneath. A joyous man, always wanted to joke. A loving man, gave to his community. And to me and my siblings, he was our proof. Our proof that you could be from humble beginnings to a national voice without losing yourself along the way. He didn't just tell us to build something of ourselves.
He showed us every single day what it meant building. Something meant when you did it hard work, with integrity and honesty and God fear. That is what hope meant to us, to me and my siblings, to my mother, to our congregation of Word of Faith, to my aunties and uncles, to many more members of this community. He was a light and hope for many. This is what hope meant in our house. Not a word we use lightly. Hope meant if my father said we could do it, we believe we could do it. When the family faces a problem, you always find a way. No matter what it meant to him, he would wait himself to find a way. And now that hope he was gone, I want to stand here and tell you that it's not so. Because everyone I've mentioned here feels the exact same way. This is the exact same way we feel. But I don't think the hope like his dad is like that. I think it becomes something we all have now to carry for ourselves, for each other, for each and every one, which every member of this community, you have to carry that hope. He gave us so much hope that even losing you was left with nothing. Everything he poured into us, into each single one of you that is here, to mourn his death. Let's carry, let's help each other the way you want it. Rest now, Dad. You were and will always be in our memories. Allow me to quote my father. Mulindine, Brian Banda, Maguma Nose. Thank you. Pepani kumene kunali kulira kwa kubanja komanso ana maremu Brian Banda pamene banja likulira kuti lathyoka ifenso tonse tikula nanu limodzi kuti tathyoka. Mundilole amaida abambo chifukwa cha nthawi aliyense amene adzibwera mdzimuyitana kutsogolo kuno tilankhule pang'ono komanso musalemekeze wina aliyense kupepesa wina aliyense kupatula kwa kubanja komanso amene akuyimira president dziko lino chifukwa ena onse ndatchula kale. Pali mafumu ambiri amene atiperekeza tsiku limeneli ndakakonda ndakayitana onse kuti abwere adzatilankhule mmodzimmodzi koma chifukwa cha nthawi mundilole mafumu kuti musankhe mmodzi wa inu kuti abwere kutsogolo kuno. Pali ndithu mfumu Kumbachire komanso agrupu komanso atire kunthembwe ndikupempheni okuyimirirani atha kubwera tidzamve kulira kwanu. Zikomo kwambiri mafumu.
Tenti fika machangu mfumu. Pepani, Chief Secretary, amene mayimira President athu Professor Asa Peter Mutharika Pepani akubanja nonse Pepani chifukwa cha nthawi inenso ngakhale pachama ndi yankhule ninonso kukhuzidwa kwambiri chifukwa cha imfa imene yachitika pakati pathu mwana wathu Brian Banda anatigwirira mbendera ya kubata kuno komanso nkhale kumwera konse kuno komanso dziko lonse la Malawi khala wamkulu ndipo aulutsira mawu ndakhudzidwa kwambiri kuwa ndi chaka chatha chomwechi chimene anafika ku nyumba banja lonse peza pa gulupu ambanda afuma kumbanchira atchulidwawa mayi akwawo azemwali awo ndiganizo nina kuti adzandipemphe ndipeze tsiku mdzekeze agogo wawo loka mene sidachitike fika pano ndibwera pano pazovuta imfa iyi yandikhudza kwambiri koma ndipemphe kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Asa Peter Mutharika amene mwawayimirira mungatithokozere kuwa anandigwira pamkono kutenga mwana wathu kasi amene anali sizophwekayi mungatithokozere komabe ngakhale tativuta moteremu asandisiyeso ikutheka kuno kubata kaya kutikale kumwera kuno malena ndiena tinda anyamata ena ataso zigwira pakono ndikabe na bagi mbili yao Brian Banda kumbali ya ine ndibe naye vuto amageza ndiwe nali yese anali ngati kalasi chitsanzo kwa anyamata onse akuno kwako Nthembwe wafikirika kwa ine ndimaona choncho sindikudziwa sukala kupezeke sowina ofanana naye kwaonse amene mwachokera kuno kwako Nthembwe kumene muli tikupempheni kuyanipoyera mutsanzire Brian Banda amene wapanga chitsanzo chabwino dzalionetsera kunoko khala kowala kwako Nthembwe kuno soti ndingayankhule chikundisowa kumano mapaderadera tithokoze wina aliyense amene watinganawo nthawi ino udzakhala nafe pano ambuye akudalitseni komanso aposo khoviwa ambuye akudalitseni basi ndinapikene kalikonse hayonso makhala ndi Brian Banda mukundandaula ambuye akudalitseni kwambiri ndi mpingo wonse anzathu akuchipani kwa cha nthawi mutanenera muzikadankho aposo zambiri mmakhala nafe pena paliponse zikandivuta aposo zandivuta ambuye akudalitseni anzathu atolankhani ambuye akudalitseni iwo amenewa sabirizi pamenepa koma ndinokhudzidwa patipera sindinayankhule bwino khululukani ndinu akhristu zikomo kwambiri zikomo kwambiri mfumu chifukwa cha mawu anu komanso kulira kwanu tsiku la lero chifukwa kwa inu mwataya mwana wanu wa mmudzi tikuti pepani amayindi abambo monga mukudziwa malemu Brian Banda anali mtolankhani wagwira ntchito malo ambiri tandziwa ngati dziko
luso lake talidziwa, takondwa nalo, talilemekeza zaka zonsezi. Mundilole a chief secretary amene muli na president a dziko lino, nthawi ino ndiyitane Mr. Felix Washon amene akuyimira bungwe la atolankhani mdziko muno MISA Malawi, kuti nawonso timve kulira kwawo. Mr. Felix Washon. Pepani akubanja onse amene mwataya okondedwa wanu. Pepani mlembi wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi. Chifukwa cha nthawi, pepani mumba onse wa maliro. Ndayima pano kuyimira atolankhani onse mdziko muno amene mwachisoni tataya nzathu amene tagwira naye ntchito nthawi yayitali, Bambo Brian Banda. Imfa iyi yatidzidzimutsa ndipo yatiwawa kwambiri. Imfa yokuti matenda ake simunazonde imawawa, imachimwitsa, ndipo imakhala ndi mafunso ambiri osowa mayankho. Koma pa imfa imeneyi ya Brian Banda, dzulo amene tinafika ku church taphunzirako moyo wina umene sitimaudziwa wa Brian Banda, okonda kupemphera, oyenda ndi Mulungu. Brian Banda anagwira ntchito nyumba zowuzira mawu zingapo. Anagwira ntchito ku Capital Radio, anagwira ntchito ku Times, ndipo apa wamwalira akugwira ntchito ku MBC. Wamwalira ali ndi zaka zochepa. Moyo uno nthawi zina tikagwira ntchito imafika nthawi ina yokuti udyerere ntchito imene wagwira. Brian sanadyerere. Brian wamwalira ali wachichepere. Brian tidzamukumbukira kwambiri ife anzake ogwira naye ntchito, chifukwa Brian anali olimbikira ntchito, anali odzichepetsa, komanso anali ndi luso pakagwire kake ka ntchito. Komanso chachikulu, Brian samaopa. Ife ngati bungwe la MISA timayimirira ufulu wa atolankhani mudziko lino kuti alembe nkhani mwa ufulu mosaopa. Brian amatsatira zimenezi ndipo amagwira ntchito yake mosaopa. Brian wapita, ndipemphe anzanga amene tatsala tiyeni titengerepo phunziro pakagwiridwe ka ntchito ka Brian. Brian anali waluso, anali odzipereka, anali odzichepetsa, anali olimbikira ntchito. Tiyeni tigwire ntchito potsatira mphamvu za malamulo amene amatipatsa mugawo la malamulo a dziko lino section 36 komanso section 37, kuti tigwire ntchito, tilembe nkhani, tipange publish nkhani mosaopa wina aliyense mdziko muno. Tilengerepo mwayi othokoza boma chifukwa chonena kuti mukutipatsa mpata umenewu ife atolankhani mdziko muno kuti tizigwira ntchito mosaopa. Komabe ndilengerepo mwayi umenewu kuti nso ndipemphe atolankhani anzanga, makamaka nyumba zowulusira mawu zikulu kuti tiyeni tiziwulusa nkhani
zimene tili nazo ndi umboni ogwirika. Ndi mawu amenewa ndimafuna kuti ndipepese kwambiri mwapadera Mr. Wanda Nsisha komanso Madam Kathe Maulidi amene mugulu lathu anali anzake eni a Brian. Koma ine ndikuona ngati mwambo uno usakhale wamaliro, koma ukhale mwambo okondwerera moyo wa Brian, chifukwa dzulo taona ntchito zimene iye amagwira zachifundo komanso kuyanjana ndi Mulungu amene amapemphera. Ndimalize ndi mawu amene amakonda kunena Brian. Amakonda kunena kuti tiziliopa mawa, komanso tikamagwira ntchito tizikhala bwino ndi anthu. Pepani kumba onse kwa maliro. Zikomo. Zikomo kwambiri Mr. Felix Washon amene muli wa pampando wa Misa Malawi kuyimirira atolankhani onse mdziko muno ndi mabungwe onse amene ali atolankhani. Mundilole amayi ndi abambo talandira chipepeso chochuluka kwambiri chimene mwina sindingakwanitse kuti nditchule mmodzi wa inu, ndingotchula ochepa, enawo mwina ndikapeza mwayi masanano nditchulenso. Koyamba tithokoze kwambiri mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Professor Peter Mutharika amene wapepesa ndi 5 million kwacha. Olemekezeka Second Vice President Enoch Kanzingeni Chihana apereka 1 million. Honorable Rosa Mbirizi apereka 1,500,000 Malawi kwacha. Honorable Chapi Mhango 500,000 kwacha. Olemekezeka Brighton Saka 500,000 kwacha. Olemekezeka Chipilo Mpinganjira 100,000 kwacha. Talandiranso chipepeso china chila kwa Dr. Lazarus Chakwera 1 million kwacha. Bunga la MPC 1 million kwacha. Dr. D. Kabambe 500,000 kwacha. Olemekezeka Amaiko Usi atipatsanso 1 million kwacha. Tithokozenso kwambiri bungwe la Makra limene latithandiza kulambula msewu umene tadutsawu komanso ndi madzi malo ano. Talandiranso ndalama zokwana 2 million Malawi kwacha kuchokera kwa olemekezeka Joseph Mwanamveka. Ndipitirize kutchulako in no particular order chifukwa ndili ndi list yaitali kuti ndilongosole zindivutirapo mundikhululukira. Honorable Felix Njawala 200,000 kwacha. Honorable Luther Mambala 100,000 kwacha. Honorable Klaus Chikufenji 100,000 kwacha. Honorable Newton Kambala 1 million kwacha. Mr. Felix Tamblasi 1 million kwacha. Dr. Ernest Kaunga Maranatha Academy 3 million kwacha. Times Group kumene ankagwira ntchito Malemu Brian Banda 1 million kwacha. TT Pa from TikTok apereka 1.1 million kwacha. FT Communications 100,000 kwacha. TNM 1 million kwacha. Dr. E. Chilenje olemekezeka apereka 50,000 kwacha. Ilengezenso kuti Radio Entertainment yatipatsa 300,000 kwacha. Crecom 500,000 kwacha. My Trust 152,000 kwacha. Malawi Digital Broadcasting 200,000 kwacha. Mr. Bob Chinkango atipatsa 200,000 kwacha. Olemekezeka Gift Nankuni 100,000 kwacha. Misa Malawi 100,000 kwacha. Lawi Group yatipatsa ndalama zokwana 200,000 kwacha. House of Men 200,000 kwacha. Dr. Catherine Zomera 200,000 kwacha. Blantyre Water Board yatibweretsera madzi amene tagwiritsa ntchito malo ano. Bishop Malabu 100,000 kwacha. Charles Maiden Mlako atipatsa 100,000 kwacha. Mike Chitenje Bangwe 100,000 kwacha. Media Committee of Parliament 550,000 kwacha. Zokonda Amayi ya MBC 155,000 kwacha. Elizabeth Chilopa 20,000. Frank Banda 500,000 kwacha. Olemekezeka Simon Kaunda 250,000 kwacha. Komanso olemekezeka Brenda Munyenyembe atipatsa 50,000 kwacha. List yo ikupitirira. Communications Workers Union 100,000 kwacha.
Blantyre District Council 100,000 kwacha, Union Insurance 200,000 kwacha, komanso Ministry of Information atipatsa 850,000 kwacha. Tilengezenso kuti Dr. Bakiri Muluzi mtsogoleri wakale wa dziko lino atipatsanso 1 million kwacha. Ndipitirize kulengeza zipepeso zimenezi pamene tikupitirira ndi programu yathu mauno. Nthawi ino mundilole kuti nditane amene ali a board chairperson a Malawi Broadcasting Corporation, Dr. Benson Tembo, kumene malemu Brian Banda amagwira ntchito kuti alankhule malo mwa MBC yonse. Dr. Benson Tembo, timve kulira kwanu. Malo madirector onse aboard ya MBC ndifuna kupepesa kwa mai Linda Banda komanso banja lonse la Banda ndi banja la Mazia tikuti pepani tipepesenso ino Chief Secretary Dr. Justin Saidi amene mukuyimira President wathu Professor Arthur Peter Mutharika. Pepani nonse amene mwafika kumwambo uno. Ife ku MBC takumudwa komanso tikunthunthumira kwambiri ndi imfa iyi ya dzidzidzi ya Director General wathu Brian Banda. Zolankhula zanga sizingamveke ngati za nzeru za tsiku la lero chifukwa cha mantha omwe atigwira ku MBC. Komabe tikuyamikira Mulungu potipatsa mwayi okhala ndi munthu waluso pa ntchito. Tikuyamikira Mulungu potipatsa mwayi okhala ndi munthu wachikondi m'magwiridwe ake a ntchito, ndiponso okhala ndi ukadaulo wa utolankhani mukanthawi komwe tinali naye Brian Banda ku MBC. Lero ndi tsiku lowawitsa kwambiri ku MBC. Ndi tsiku lowawitsa kwa ife tonse omwe tili mu ntchito yowulutsa mawu pa wireless kapenanso pa TV. Komanso iwo onse omwe amamvera wireless ndi kuona TV pozindikira kuti ukadaulo wa Brian sitidzawumveranso, sitidzawuoneranso. Brian anali ndi luso lonena kuti palibe munthu wina amene angalitsanzire, linali lake basi. Lero tabwera kudzalira m'bale wathuyu, kudzatsanzikana naye m'bale wathu, komanso kudzayamikira moyo wake wa utumiki, moyo wake wa utsogoleri, moyo wake wa khama, komanso moyo wake wothandiza anthu ena, komanso wothandiza dziko lake. Malemu Brian Banda analowa ntchito kukhala mkulu wa MBC Director General myezi yowerengeka yokha yapitayi chaka chonchino. Malemu Brian anafika ku MBC pa nthawi yomwe ife ku MBC tinali ndi chiyang'aniro chokhwimitsa ntchito za MBC kuti titukule anthu onse a dziko lino mwaukadaulo. Anafika pa nthawi yomwe cholinga chathu chinali kusintha maganizo awomvera athu ndi owona ma TV athu kuti azitikhulupirira. Anafika pa nthawi yomwe timafuna kupanga maprogramu athu molingana ndi zofuna za Malawi. Ife tinali ndi chikhulupiriro kuti ndi utsogoleri wa Brian Banda ku MBC zonse zomwe timakonza kuchita zitheka, ndipo iye anadziperekadi kwambiri kwathunthu kuti zimenezi zithekedi. Ine ngati wapampando wa board ya MBC ndinali ndi mwayi womagwira naye ntchito malemuyu pafupi. Ma Brian ndimatha kuona kuti amamvetsa kuti utsogoleri sikungokhala mu office ayi, koma kukhala mdindo, komanso kukhala bwino ndi anthu omwe akugwira nawo ntchito ngakhale atakhala pa mpando wa mmodzi. Amalimbikira kunena kuti
tizikhala bwino ndi anthu chifukwa mawa sikudziwa kuti lifika bwanji. Iye amamvetsa kuti boma limakhala ndi zofuna zake zomwe ofesi yake imayenera kukwaniritsa. Osati kuti boma koma body ma staffu a MBC komanso kwakukulu mtundu wonse wa Malawi unali ndi zoyang'anira mu ofesi ya Director General. Brian anali mtsogoleri yemwe amasamala za MBC. He was a leader who cared about MBC. Malami uyu amakhulupirira kuti MBC ili ndi udindo otukula dziko la Malawi. Iyeyo amadziwa kuti wireless, TV, ngakhale digital media zili ndi kuthekera kotukula dziko lathu, kuphunzitsa, kusangalatsa, kudziwitsa komanso kuyanjanitsa mtundu wonse wa Malawi. Choncho chinali chokhumba chake kuti ife tonse a Malawi tizinyadira MBC yathu. Brian Banda amadziwa kuti tsogolo la kuulutsa mautenga pa wireless kapena TV kukusintha tsiku ndi tsiku, ndipo MBC inayenera kusintha ndi nyengo zake. Choncho iye amalimbikitsa ukadaulo maprogramu otchakuka kaya ndi nkhani ngakhalenso kugwiritsa ntchito zipangizo za makono kuti MBC ikhale digital transformation. Brian Banda anayika chidwi chake poonetsa kuti MBC ikugwiritsa ntchito chuma chake pa zinthu zopindulira Amalawi. Izi sizopheka, koma mukanthawi komwe wakhala pa udindo wake ngati DG wazichita zimenezi. Brian Banda anali mtumi. Ine ndidzamukumbukira Brian Banda chifukwa cha kudzipeka kwake pa ntchito, chifukwa cha mtima wake wachifundo ndi anthu ena, mtima wake wopatsa, komanso mtima womvetsera anthu ena akamayankhula, komanso mtima wotumikira. Malemu Brian Banda anagwira ntchito yake molimba mtima, ngakhale osalephera amapezana ndi zina zofuna kumubwezeretsa mbulu. Olemekezeka nonse, ndiloleni ndilankhule ndi anzanga apo MBC. Lero tikulira komanso kutsazikana ndi Director General wathu. Tiyeni timukumbukire ndi kumulemekeza, osati ndi mawu okha, koma tiyeni tigwire ntchito monga watiphunzitsira m'miyezi yapitayi. Ulemu waukulu omwe tingamupatse ndi kupitiriza ntchito zomwe waziyambitsa, zomwe iye anazikhulupirira kuti zingasinthe MBC yathu. Tiyeni tiende m'masomphenya ake. Let us build the MBC he envisioned, an MBC that is professional, credible, innovative, financially responsible, and trusted by the people of Malawi. To the bereaved family, on behalf of the Board of Directors, management, and the entire staff of MBC, I extend our deepest condolences to the Banda family. We recognize that while Brian was our Director General